Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Password kok. Pak. Ini udah tak masukkan request dari sahabat-sahabat saya. Password dong. Oke, ini guys. Udah tak kasih password. Sekarang hari Kamis, alhamdulillah. Ini ada pasien keluarnya. Napa, Bu? Oh nggih, nami ini panjenengan sinten? Ibu Ita. Ibu Ita dari mana, Bu? Candi Lontar. Candi Lontar. Keluarnya apa, Bu? Mutadara. Mutadara. Batuk. Batuk niku kali napa malih? Kali niki Tangan nggih. Lalu diabet. oh diabet niku nggih. Nah, lalu ini alhamdulillah pasiennya ini sudah beberapa kali tiap hari Kamis datang, jadi monggo yang ingin kesini silakan, berapapun, maksudnya berapa kali tiap hari Kamis berulang-ulang nggak apa-apa. Alhamdulillah kita welcome. Kenapa? Udah saya niatkan untuk tiap hari Kamis kita buka terapi. Nah, ibu ini salah satunya sudah beberapa kali tiap hari Kamis datang ke sini. Monggo untuk semuanya, nggak usah sungkan, nggak usah malu, datang mawon untuk terapi, barangkali dijodohkan dengan terapi saya keluarnya. Tiap hari Kamis silakan datang, karena saya membuka terapi gratis insya Allah tiap hari Kamis, dan ini sudah berjalan beberapa bulan. Ini sudah saya sampaikan di video ini di channel YouTube saya. Monggo pun sungkan-sungkan. Ini terapi gratis untuk umum, dan untuk kedepannya maksimal 20 orang. Ya, di sini kita terapi, lalu kita lihat ke depannya. Kemarin alhamdulillah perutnya yang kemarin terapi pun Bu. Necong ya, buatan apa namanya, ada pendul betul. Ya, nanti sekarang kita eksekusi, kita terapi sesuai dengan keluhan ibunya. Semoga dijodohkan tiarnya ibunya dengan terapi saya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.